rebelle contre tes mots d'occasion. Je me rebiffe derrière mes tifs, mettez à l'œil ainsi que l'autre. Philippe II, la belle croyance, d'abord le pape, et puis le roi. Le roi combien? Quels sont ces dieux? Et quelle épée envahiront le comté? Quelle est sa classe de cette limace qui colle de sang d'inquisition? Et quoi qu'il soit, je veux être ombre après sa mort, non pas la mienne. Granvelle, tu te rappelles de ton discours à Augsbourg, qui a gagné de derrière les tentes, de derrière les hommes, de femmes nourries. Nourries de quoi? Quelle est la solde que tu leur donnes donc à tes soldats? Quand t'as le roi, t'es sous hypnose. Ne vois-tu pas le nécropole de ta prose? Philippe II, c'est une façade, une sépulture de fosse commune. Oublie nos territoires, va voir ailleurs, mais ne cherche-nous pas dans tes cachots. Consul de cet escroc, tombé à l'eau, faites pas surface. Vos surveillants, vos hommes de paille sont dignes de croix, sinon de mort. Je veux leur mort, non pas leur sang. Je veux la paix dans mes rangs. Et je veux la gloire, et j'en suis soumis à la résine de ma plaie. Edmond est mort! Non, pas encore. Ce n'est qu'une question d'eau ou d'horreur. Edmond est mort! Ne me laissez pas, c'est de votre sort qu'il en va. Granvelle, je me rebelle contre tes mots d'occasion. Je me rebiffe derrière mes tifs, mettez à l'œil ainsi que l'autre. Granvelle, général, Granvelle, cardinal, Granvelle, colonial, Granvelle, que dalle, Granvelle, Granvelle, Granvelle. Monsieur le maire, si je vous écris aujourd'hui avec manière, et mots choisis comme aurait dit ma pauvre mère, ce n'est point pour vous signaler une ornière dans mon allée, un employé le mis en l'air et autre petite misère, votre ordinaire, peut-être rempli de râleurs à faire taire, mais ce courrier n'est pas de l'heure, bien au contraire. Je vous écris, car je sais qu'approche un grand pas ce temps chéri, partout démocratique si bas et fleuri. Dans les chroniques locales, les premiers cris d'élections municipales. Les confréries, de tout bord comme de tout poil, sont hystériques qu'à l'idée d'être l'étoile de la mairie, de porter sous les drapeaux, sous les bravos, les chéneries, la tendre des chapeaux. Coup la patrie, j'irai voter pour vous. Au prochain rendez-vous, soyez-en sûrs, c'est dans les urnes. J'irai voter pour vous. Au prochain rendez-vous, soyez-en sûrs, c'est dans les urnes. Je vous soutiens depuis votre premier mandat en tant qu'adjoint. Car oui, déjà, en ce temps-là, vous portez soin à cavaler dans tous les coins pour rendre hommage sur les flashs à nos très chers concitoyens. Vous donniez main. Salut. Ça va, ça fait longtemps que je t'ai pas vu. Ça va? Salut. Ça va, ça fait longtemps que je t'ai pas vu. Comment va ta fille? Salut. Ça va, ça fait longtemps que je t'ai pas vu. Comment ça va? Super, super. Salut, ça va, ça va. Et ton père, ça va très bien? Ça va.
Ça fait vraiment plaisir de vous voir ici. Soyez certains que nul dans cette ville n'est plus témoin de votre dévouement civil au quotidien, de défiler en réunion à toute heure et toute saison, vous rentrez tard à la maison, je sais bien, et je sais, car je suis très souvent chez vous quand vous allez sauver la ville en rendez-vous, toujours pressé. Votre chère épouse en a parfois assez d'être seule dans le sauna de son palais. Alors, en bon patriote, que vous pensez, j'accours dès qu'elle sanglote, et votre fiancé, j'apaise et vous laisse l'esprit à vos dossiers. Je vous en prie, ne venez pas me remercier. J'irai voter pour vous au prochain rendez-vous, soyez-en sûrs, c'est dans les urnes. J'irai voter pour vous au prochain rendez-vous, soyez-en sûrs, c'est dans les urnes. Si par hasard vous croisez au coin d'un buffet ou d'un couloir ce très cher monsieur le préfet, faites donc part à ce grand serviteur de l'État de mes espoirs qu'on ne le mutera pas du territoire. Sa femme et moi croisons les doigts quand vient le soir. J'irai voter pour vous au prochain rendez-vous, soyez-en sûrs, c'est dans les urnes. J'irai voter pour vous au prochain rendez-vous, soyez-en sûrs, c'est dans mes... Le pas dit. Mesdames et messieurs, il faut que je vous révèle un secret. En effet, la guerre est truquée. À chaque guerre, il y a certes des hommes qui meurent, bon, je veux dire, c'est quand même le principe, mais il y a surtout des soldats qui nous reviennent bien vivants. Le soldat qui revient sain et sauf de la guerre a nécessairement gravé en lui l'idée qu'elle n'était pas si dangereuse. Mais le pire dans tout ça, c'est qu'il nous revient avec une mentalité de raté, avec le goût amer de ne pas être mort au champ de bataille, et les médailles qu'il reçoit sont une maigre consolation du laiton qu'on fait briller, de la ferraille de paradis. Alors pour compenser cette déception, il se sent obligé de participer à l'effort de guerre suivant, alors que, par définition, dans le grand jeu de la guerre, il est d'ores et déjà disqualifié. Et observez la mécanique. On embauche alors des amateurs, de la main-d'œuvre peu qualifiée. On les fait instruire par de vieux soldats âgés, gradés, des vieux rescapés, des perdants certifiés, qui leur transmettent donc cette mentalité de loser. Et non seulement des soldats nous reviennent vivants, mais il y en a carrément qui font carrière. Rendez-vous compte. Vous comme moi, nous payons des impôts et nous n'avons pas les guerres pour lesquelles nous payons. C'est inadmissible. Je ne suis pas content. Le jour où personne ne reviendra d'une guerre, on s'apercevra à quel point les précédentes étaient mal faites. Et ce jour-là, enfin, il n'y aura plus besoin de recommencer. Je m'appelle Zangra et je suis lieutenant au fort de Pelonzio qui domine la plaine où l'ennemi viendra et qui me fera héros. Oh, oh, oh. En attendant ce jour, je m'ennuie quelquefois, alors je vais au bout voir les jeunes filles en troupeau.
parle d'amour, et moi, de mes chevaux. Je m'appelle Zankra et je suis capitaine au fort de Belondia, qui domine la plaine, que l'ennemi viendra, qui me fera héros! Oh, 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 oh. En attendant ce jour, je m'ennuie quelquefois, alors je vais au bout voir la jeune comme du vélo. Elle me parle d'amour, et moi de mes chevaux. Je m'appelle Zandra et je suis commandant au fort de Bélodio qui domine la plaine d'où l'ennemi viendra et qui me fera héros. Oh, oh, oh. En attendant ce jour, je m'ennuie quelquefois. Alors, je vais au bout voir Dom Perron. Il me parle d'amour, et moi de ses chevaux. Je m'appelle Jandra et maintenant, colonel au fort de Bellandio, qui domine la plaine de l'ennemi viendra et qui me fera héros. Pendant ce jour, m'ennuie quelquefois, alors je vais au bout voir l'aveu de notre prénom. Elle me parle d'amour et mes chevaux. Je m'appelle Jandra et vraiment trop vieux général au fort de l'ennemi est là. Je ne serai pas héros. J'adore la date Metchoul. Si ce n'était pas le prix, je t'en mangerais toute l'année. Tellement je suis épris de ce petit fruit de Méditerranée. Non content d'être un délice à vous en faire trembler, c'est aussi une amie complice excellente pour la santé. Excellente pour le sportif, car riche en sucre naturel. Excellente pour le transit, car riche en fibres et potassium. Oui, c'est un pur kiff, un vrai don du ciel, récompensant je ne sais quel bon côté de l'homme. La date Metchoul, c'est de la pâte à chibabidou. C'est un petit bonbon qui vous roule, qui vous coule dans la bouche, la date Metchoul. Moi, ça me rend à moitié ma boule. Il y a peu, j'étais presque de bonne humeur, et je m'enquis à la patronne du primeur, qui tient à servir elle-même les Metchoul à la pincette, d'une interrogation somme toute assez bête. Mais d'où vient donc ces doux fruits pour être si chers? En professionnelle émérite et pour une fois d'humeur légère, elle me sortit de sous son étal un carton d'emballage. Et là, ce fut le choc, le drame, l'outrage. Tout allait si bien entre la Metchoul et moi. Nous filions une Dolce Vita gustativo-gastrique depuis des mois, jusqu'à ce que je lise écrit sur ce vieux carton jauni en lettres grises. Product of Israelian Colony. Nom de Zeus, Marty. Est-il possible, quelques 20 ans après l'an 2000, d'avaler le moindre fruit tranquille sans que ne débarque sur nos innocentes papilles, je ne sais quel bordel de l'autre bout du globe où l'humanité part en vrille. La date Metchoul, ma petite date Metchoul, ma petite pâte à douceur, mon petit bonbon qui roule, pousse sur ces terres où la vengeance règne des jours, où depuis des millénaires
vénère. L'histoire s'écrit en rouge. Moi qui verse une larme à chaque reportage sur l'assassinat d'Itzhak Rabin, vais-je pouvoir y croquer dedans sans avoir le moindre spleen, sans avoir les visions de Ban Ki-moon, de Kofi Annan, promettant le pire tourment à mon âme. Y croquer dedans, fait-il de moi un connard d'occidental indifférent à la misère autour de lui, en achetant encore, télévise-t-il, boulonner un peu plus fort tous les miradors de Cisjordanie. La boycotter effectivement un antisémite de nation 2.0, un apprenti terroriste bientôt fiché S dont toutes les gendarmes du tas de l'autre et de l'héros. Dois-je me mettre à jeûner? Dois-je me mettre au prudent à jeûner, qui certes est bien moins agréable sur le palais, mais garantit son trône armé dans la palmeraie, car pour être sûr, il faut manger français. Manger français, c'est plus. Manger français, c'est plus. Manger français, c'est manger patrie. C'est manger drapeau. C'est jamais trop dans ton chariot. Manger français, c'est manger solidaire. C'est manger Monsanto. C'est manger pesticides. Oui, mais français, donc c'est déjà moins pire. Manger français, c'est manger De Gaulle. C'est manger Mayan. C'est manger Jaboulin. C'est manger grand discours à la tribune des Nations Unies. Et que je t'en rêverais que le réchauffement climatique nous pousse le Sahara jusqu'au Larzac, qu'on y plante de la medjoule transgénique, garantie sans Kalash, sans C4, la date medjoule, déjà que ça me relaie à moitié ma boule, ça ne va pas s'arranger si on y rajoute le sang qui coule, les bidonvilles de Gaza, le Hezbollah, le Mossad et les balles d'Oum-Toum, la date medjoule, déjà que c'est cher, mais tu l'as 24 poules, la date medjoule, la date medjoule, la date medjoule, là. J'en ai plus. Lorsque la patronne me reprit. Je crois qu'il en pousse aussi en Californie. Je savais bien qu'il manquait quelqu'un. Il manquait les Américains. Il manquait la CIA, les G.I. Joe, les Coca-Cola et tout notre soin. Heureux les gens trop speed qui ne lisent pas les étiquettes. Eux ne poussent pas de grands cris en réchauffant leur parquet. Les affaires sont les affaires et moi je sais y faire. Je pourrais vendre du vent même à un ouragan. Je vendrais de la poussière au milieu du désert. Et en passant je vendrais des bottes à un serpent. Je n'ai rien inventé, c'est ce que disait mon père. Il faut savoir s'inspirer surtout des plus puissants. Et puis la meilleure affaire, je veux dire la plus prospère, celle qui rapporte le plus, c'est la guerre, évidemment. J'alimente les conflits, les crises humanitaires. Je finance les régimes et puis les opposants. Et quand enfin tout éclate, 3 mois je récupère. Le bénéfice est souvent proportionnel au sang. Je vends des cargos d'obus, des tas d'hélicoptères, des mauvaises mitraillettes pour les paysans, des ceintures d'explosifs pour les plus téméraires. Le tarif est dégressif sur le modèle enfant. Avec la technologie, c'est fou ce qu'on peut faire. Quelques drones bien choisis, ça fait gagner du temps. Et évidemment qu'ils sont équipés de lasers. Le napalm, c'est barbare et puis en plus, ça sent. Si on ajoute la chimie, non mais la belle l'affaire. Les guerres sont bien plus propres, c'est du bel ouvrage. À distance, l'on génère des crises sanitaires. Je suis l'ami des labos, je prends un pourcentage. On voit débarquer souvent dans notre hémisphère des concurrents qui veulent nous piquer notre boulot.
Mais je ne suis pas vraiment du genre à me laisser faire. Ils finissent généralement 6 pieds sous l'eau. La concurrence déloyale arrive des ministères. Depuis que les pays sont des firmes à financer, il maîtrise son sujet sans doute ni mystère. Je vais me faire couler par notre État français. Français! Dans un pays pas très loin d'ici, dans un pays plat, aussi plat qu'un plat, aussi petit qu'un petit confetti, il n'y avait pas de loi et chacun pour soi. Il avait un tout petit zizi et un gros cul, le père Ubu. Sa madame était une femme infâme et tout dodue, la mère Ubu. Et bête et méchant, les deux emmerdants n'aimaient que l'argent et la crème Mont Blanc. Ils avaient un plan pour un coup d'état, pour un pif pouf pan avec un bazooka. Il avait un tout petit zizi et un grand cul, le père Ubu. Sa madame était une femme infâme et tout dodue, la mère Ubu. Puis le jour venait où Ubu et le roi se rencontrèrent. Ah, twist, ya ya ya, ouais. Et après l'entrevue, à tout à cul, à tout à cul, à tout à cul, à tout à cul, à tout à cul. Dit Ubu et le roi est mouru. Il avait un tout petit zizi et un grand cul, le père Ubu. Sa madame était une femme infâme et toute dodue, la mère Ubu. Ubu. Il avait un tout petit zizi et un grand cul, le père Ubu. Pour moi ça veut dire beaucoup. Sa madame était une femme infâme et toute dodue, la mère Ubu. Ubu. It's a long way to Tipperary. It's a long way to go. It's a long way to Tipperary. It's a long way to go. Le roi, la loi, la liberté. Le roi, la liberté. Le roi, la liberté. Le roi. Piano debout, c'est peut-être un détail pour vous. Mourir pour la paix. Naître et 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 mourir pour la paix. Naître mourir pour la pénétrer, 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 mourir
Pour la pénètre et mourir, pour la pénètre et mourir, pour la pénètre et mourir. Ratapapatapapatapapatapapa. Pour épater la jolie Mylène au stand de tir de la fête foraine, il voulait choper le gros lot, il voulait choper le gros lot. Il a shooté tout le week-end et décroché 3 bibelots que la Mylène a juste à peine trouvé rigolo. Ratapapatapapatapapatapapa. C'est moi le plus fort. Pour épater la jolie Mylène au punching ball de la fête foraine, il voulait battre le record, il voulait battre le record. Il a cogné tout le week-end, il a cogné tout le week-end, il a cogné tout le week-end jusqu'à péter tous les ressorts. Mylène a dit c'est bon le sport, mais rince-toi d'abord. C'est moi le plus fort. Pour épater la jolie Mylène dans les allées de la fête foraine, il a pris l'auto-tamponneuse, il a pris l'auto-tamponneuse, il a foncé tout le week-end jusqu'à envoyer dans les fleurs la gamine de la coiffeuse qui est aussi chef de Mylène, qui par ailleurs est shampouineuse. Fais-moi plus fort. Pour épater la jolie Mylène à la buvette de la fête foraine, il a pris la pompe à bibine, il a pris la pompe à bibine, il s'est saoulé tout le week-end et la statue de La Fontaine, il a pris un peu pour Mylène, qui a dit « Reste avec ta copine, j'irai seul à la piscine. » C'est moi le plus fort. Pour épater la jolie Mylène au sergent-chef dans la fête foraine, il a dit l'armée, moi je pars, il a dit l'armée, moi je pars, il est rentré, les poches pleines d'argent de mort dans les histoires. Mylène a dit, il est trop tard, ils ont rangé la pêche au canard. Ratatata, attends, Mimi, c'est moi le plus fort. Derrière les fougères, derrière les fougères, quelques écuyers, ils reviennent de faire La guerre, ils reviennent de faire la guerre à l'armée. C'est des militaires habillés de fer, c'est des hommes armés d'un moral d'acier. C'est des baroudeurs, c'est des n'aie pas peur, c'est des résistants en temps de paix. Derrière les fougères, derrière les fougères, quelques écuyères, elles reviennent de faire la guerre, elles reviennent de faire la guerre à l'armée. C'est des courageuses, lourdes comme des gueuses, c'est des femmes musclées à force de lessiver. C'est des douloureuses, c'est des ténébreuses, c'est des orageuses, c'est des bonnes bûcheuses. En attendant, devers cette manse, immense, devers cette manse, qu'est-ce qu'est devenu?
qu'est devenue la France, Byzance, qu'est devenue la France et le Luxembourg, des États-Unis, des États amis, des États amis, des États-Unis, des états-majors, des états malades. Le tueur de l'Oise était un gendarme, le tueur du pape était un curé. Derrière les fougères, derrière les fougères, quelques écuyers. Ils reviennent de faire la guerre, ils reviennent de faire la guerre à l'armée. c'est rien, chérie. C'est le Liban. Ça m'a sorti du lit. Depuis, j'attends la fin de la nuit, la fin du vent. J'ai mis mon treillis dans l'appartement. Tu sais, chérie, ces bâtiments qu'on voit d'ici, leurs murs si blancs, me rappellent le Liban, me rappellent Francky et les gars du régiment. Quand le vent crie, tout me reprend. Le stress des patrouilles, dans Beyrouth-Ouest, on avait la trouille. Les snipers pouvaient être à peu près n'importe où sur la route ou presque. La moindre porte entr'ouverte, la moindre fenêtre entr'ouverte, et c'est la peur qui nous broyait les couilles. On a bien fait, hein, Francky, sans boire une dernière. On n'était pas tranquille, mais on est resté fiers en chargeant les cantinières devant les civils. On est parti en ville. T'as grimpé à l'arrière. C'est rien, chérie. C'est le Liban. J'ai entendu des cris et des bombardements. Ça m'a sorti du lit, mais ça va mieux maintenant. Le doc l'a dit il y a 10 ans, ça peut revenir de temps en temps. Tu l'entends? Tu l'entends, chérie? Tu l'entends? Tu l'entends, ce cri, ce hurlement? C'est le vent. On dirait qu'il en veut à toute la vie qu'il y a devant. Faut se mettre aux abris. Faut se mettre aux abris. Faut te mettre en abri! Francky! Francky, descends! Francky, tirons-nous d'ici avant qu'on se fasse descendre pour leur connerie! French Army! French Army! Pisse ton cœur! Pisse ton cœur, French! French Army! Pisse ton cœur! Pisse ton cœur, French! Francky, bordel de merde! Mais pourquoi t'as sorti ta tête à la portière? C'est rien, Francky. C'est juste un peu de sang. Un petit pansement et ce soir, tu vas en rire en chambrant tous les gars du régiment. C'est rien, Francky. C'est Beyrouth-Ouest. C'est les milices et tout le reste. C'est toi qui glisse dans la poussière. Les yeux tranquilles. Les yeux ouverts. Qu'est-ce qu'on fout ici, bordel de merde? C'est rien, chérie. C'est le Liban. J'avais juste envie de revenir vivant. Mais ça me poursuit. Dedans. La guerre, ça finit pas en agitant des drapeaux blancs. C'est rien, chérie. C'est le Liban qui m'a repris, qui me reprend. C'est ce vieux Francky qui est passé dire bonjour à son sergent depuis le temps. C'est rien, chérie. C'est le Liban.
solennel, sol fatal. Soleil ou nuit éternelle, sol solennel. Je n'arrive pas à voir le mal qui rôde et rôde si ignorer ça. Et je suis même pas malade, tellement que je suis loin de ça. À chaque feuille son automne, le firmament attend l'hiver. Mais à choisir entre les hommes et les fleurs, je ne choisis guère. Une faune à faune au Liban, une zone atone au Golan. Soldat ou soldanel, sol fatal, soleil ou nuit éternelle, sol solennel. Dans la toundra, il y a des rats, et rares sont ceux qui s'y aventurent. Dans la pampa, il y a des chats et des chardons qui perdurent. Dans ces comtés, on ne badine pas devant une telle allégresse. Dans ces vallées, on ne s'arrête pas sans que beauté blesse. Une faune à faune au Liban, une zone atone au Golan. Soldat ou soldanel, sol fatal, soleil ou nuit éternelle, sol solennel. Je suis un pauvre travailleur, pas plus méchant que tous les autres. Et je suis peut-être meilleur au patron que beaucoup des vôtres. Mais c'est mon métier qui veut ça, et ce n'est pas ma faute en somme, si j'use chaque jour mes bras à préparer la mort des hommes. Pour gagner mon pain, je fonds des canons qui tueront demain. Si la guerre arrive, que voulez-vous? Faut bien qu'on vive. Je fais des outils de trépas et des instruments à blessures, comme un tisseur en fait des draps et le cordonnier des chaussures, en fredonnant une chanson où l'on aime toujours sa blonde. Mieux vaut ça qu'être un vagabond qui tend la main à tout le monde.
Pour gagner mon pain, je fonds des canons qui tueront demain. Si la guerre arrive, que voulez-vous, faut bien qu'on vive. Et puis je suis aussi de ceux qui partiront pour les frontières lorsque rougira dans les cieux l'aurore des prochaines guerres. Là-bas aux canons ennemis, qui seront les vôtres mes frères, il faudra que j'expose aussi ma poitrine d'homme et de père. Pour gagner mon pain, je fonds des canons qui tueront demain. Si la guerre arrive, que voulez-vous, faut bien qu'on vive. Ne va pas me maudire, oh toi, qui dormiras un jour peut-être ton dernier somme auprès de moi. Dans la plaine où les bœufs vont paître, vous dont les petits grandiront, ne me maudissez pas, oh mère, moi je ne fais que des canons. Ce n'est pas moi qui les fais faire. Pour gagner mon pain, je fonds des canons qui tueront demain. Si la guerre arrive, que voulez-vous, faut bien qu'on vive. Depuis que l'homme écrit l'histoire, depuis qu'il bataille à cœur joie, entre mille et une guerres notoires, si j'étais tenu de faire un choix, à l'encontre du vieil Homère, moi je déclarerais tout de suite, moi mon colon, celle que je préfère, c'est la guerre de 14-18. Est-ce à dire que je méprise les nobles guerres de jadis, que je me soucie comme d'une cerise de celle de 70? Au contraire, je la révère et lui donne un satisfecit. Mais mon colon, celle que je préfère, c'est la guerre de 14-18. Je sais que les guerriers de Sparte plantaient pas leur épée dans l'eau, que les grognards de Bonaparte tiraient pas leur poutre aux moineaux. Leurs faits d'armes sont légendaires, au garde à vous je les félicite. Mais mon colon, celle que je préfère, c'est la guerre de 14-18. Bien sûr, celle de l'an 40 ne m'a pas tout à fait déçu. Elle fut longue et massacrante, je ne crache pas dessus, mais à mon sens, elle ne vaut guère plus qu'un premier accessite. Moi, mon colon, celle que je voudrais faire, c'est la guerre de 14-18. Mon but n'est pas de chercher noise aux guérillas, non, fichtre non. Guerre sainte, guerre sournoise, qui n'osent pas dire leur nom. Chacune a quelque chose pour plaire, chacune a son petit mérite, mais moi, mon colon, celle que je préfère, c'est la guerre de 14-18. Du fond de son sac à malice, Mars va sans doute à l'occasion nous en sortir une, un vrai délice, qui me fera grosse impression. En attendant, je persévère à dire que ma guerre favorite, moi mon colon, celle que je voudrais faire, c'est la guerre de 14-18. Moi mon colon, celle que je voudrais faire, c'est la guerre de... Qu'est-ce que ça vaut un territoire? C'est du caillou, puis des bouts de bois, de la poussière dérisoire, de la boue d'apparat. Pendant qu'on trace des frontières, qu'on les dessine avec des craies, des hommes veulent vivre de la terre et ils veulent vivre en paix. Qu'est-ce qu'on se bat bien? Qu'est-ce qu'on se bat bien? Mais on se bat pour rien.
Qu'est-ce que ça vaut une prière? Est-ce que ça sauve les marins? Est-ce que cela vaut qu'un pauvre homme devienne soldat sans lendemain? Comme si Dieu voulait qu'on se chamaille, tout ça c'est le discours des chefs. Car Dieu pendant chaque bataille regarde ailleurs ou fait la sieste. Qu'est-ce qu'on se bat bien? Qu'est-ce qu'on se bat bien? Mais on se bat pour rien. Et qu'est-ce que ça vaut un drapeau? C'est du tissu, puis des couleurs. Un torchon pour sécher la peau de ceux qui suent pour l'empereur. Ah bah les hymnes guerriers où le sang abreuve le sol. La guerre c'est tout pour les billets, c'est de la cambriole. Qu'est-ce qu'on se bat bien? Qu'est-ce qu'on se bat bien? Mais on se bat pour rien. Je n'ai trouvé qu'une bonne raison qui vaille que l'on se tartine. Y a même pas de comparaison. Je sais pas vous, mais moi je dis chocolatine. Qu'est-ce qu'on se bat bien? Qu'est-ce qu'on se bat bien? Mais on se bat pour rien. Tant que le temps coule à flot, on en a du pot. Tant que le sang coule dans nos veines, on en a de la veine. Tant que l'or brille, autant que l'argent, temporairement, on a le temps. Tant que ça tourne rond, c'est bon, mais quand ça tournera mal, que dalle. T'as pas intérêt à avoir peur de l'odeur du feu. T'as pas intérêt à avoir peur de l'ampleur du jeu. L'enjeu c'est ta vie est en jeu. Si tu te débines, tu vas voir un peu, mon vieux. Tant que ça tourne rond, c'est bon. Mais quand ça tournera mal, que dalle. Patricia Hearst, c'est une copine. La SLA des copains, on les a grandis à la grenadine américaine. Maintenant on les chasse comme des rapaces qui ont les big trust bosses des grandes surfaces. Tant que ça tourne rond, c'est bon, mais
quand ça tournera mal. Que dalle. Allons enfants sans patrie, faut pas s'asseoir sur ses lauriers. Contre nous les gros coups rouges, contre nous les ventripotents. Faut pas laisser l'avenir aux courtisans. Allons enfants sans patrie. Il y a ce matin un bébé endormi. Il y a ce matin un bébé endormi au pied du grand perchoir des Nations Unies. Sous le voile gris d'un couffin en osier, il dort, là où le destin l'a déposé. Est-ce une fille, un garçon, son prénom? Ne sont dans les travées qu'une autre question. Est-ce un orphelin du lointain indigent? Est-il de sang royal, chair de dirigeant? Et qui l'a posé là? Dans ce panier si lourd qu'un à un les soldats sortent faire un tour. Est-ce un agent des services secrets? Ou alors un agent de la propreté? Peut-être un aigle, des milliers de tourneaux. Un fin tumulte monte de tous les bureaux. Dans ce grand bunker banni de tout soleil, 3 femmes, bien droites, sans un mot, le veillent. Dans un flou ocre jaillissant de leurs manches, la couleur de leurs mains parfois se mélange sur ses pleurs, langue dont aucun traducteur n'a meilleur diplôme que celui du cœur. L'enfant prend les mots, mais écoute derrière. Il ne sait rien de qui, de quoi est mort hier. Les bancs sont nerveux ce matin à New York. Ils ont, les orateurs, perdus de leur morgue. Notes et conseillers ne leur suffisent plus. Ils feignent mal leur peur d'être interrompus par ce bambin dont aucun marchand d'armes ne pourrait intercepter la crise de larmes, qui viendrait couvrir le son des haut-parleurs, passerait au micro comme un brin de fleur. Il y a ce matin un bébé à l'ONU, un bébé du monde, un bébé inconnu. Du planisphère sous ses yeux ébahis, il ne sait ni terre, ni mer, ni pays. Certes, ici, les murs sont lourds et bien épais, et à la cantine, on va trouver du lait. On peut néanmoins se poser la question, cet enfant est-il vraiment à l'abri dans cette maison? Garde à vous, garde à vous. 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 On entend le bruit des portes. Garde à vous, on entend le bruit des bottes. Garde à vous, on entend le bruit des portes. Garde à vous, on entend le bruit des
le corps d'amour, création originale des amis du maire pour ce festival. Au tambour et à la voix et au texte, Dick Hannegan, s'il vous plaît. À l'accordéon, au texte et à la voix, Hannibal Galant, s'il vous plaît.